Omushomo gw'okutendeka eminyeeto oku baine kutunguura entaasya yaabo kurabira omu buhingi n'oburiisa omuri Kamwenge gumazire ebiro bitaano kandi gutebeekanisiibwe aba Mayib. Tukaba twagambire ngu tihariho kushoshora. Na nimwe ku muriba muri omu mpungi, hakaija omuntu arikuruga omu Banya-Uganda mukamubinga nawe omu guruupu nimumuta. Na nimwe ab'omuri Nkoma, empungi ku eraagira eti nyowe niinyenda kuza omu guruupu eyaanyu, mutakora ki? Twena twine kutamburira hamwe. Twaba tutagambire aha social inclusion, mutakaasiga omurema enyima. Kyaba nikimanyisa okumurondera ekikono, tukamurondera ow'okumukwatirira ekikono ou afiire amaisho, tukamurondera akagaari kwonka tutakamutsiga. Mbwenu niinyenda obu knowledge ei waiha aha egirire omugasho endiijo eminyeeto. Ku oraashutame nabwo okashutama n'obwengye bu twakuheereza, amagyezi ku twakuha, n'amagyezi n'obwengye byona. Nooza kuba ori omuntu mubi, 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 mubi munonga. Aba bashabirwe kuta amaani omu kuhinga ebihingwa ebiine akatare ebi baakubaasa kwihamu akasente. Aha kikwatiraine n'ogu omushomo aha minyeeto yaitu, nkaitwe abatwireho n'eminyeeto omu community, eminyeeto yaitu emingi tekwebaasa kandi obwire obwingi nibatwandarukinga bagira ngu itwe turi abanywi b'amaarwa, turi abayaayi, tureetse enjaayi nk'ebyo kwonka ahari ogu omushomo eki twetegyereizeho tushangire ngu n'ogu omunyeeto oguri okwo ogutakwebaasa nitubaasa kugukwatiraho nagwo gugire ki gutunguuke kurugiirira aha protocol ya Mayiro. Mbaasiremu kwega nkaanye nk'omunyeeto. Nyegiremu kumanya ngu omunyeeto noobaasa ota kwebaisaho omu murembe ogu. Omunyeeto oine kuhinga kandi okakora bizinesi omuri ogu omushomo nikyo twegiremu eky'amaani. Twegamu ku tushemereire kututa kureeberera eitaka na baijukuru baitu abu turizaara barishangeho bashange rikyakora kurungi. So twegire oku turikubaasa kumaneginga eitaka n'abaijukuru bakarisangaho. Brian Karugo, omuhwezi wa rdc ahabwa Kamwenge District ashabire eminyeeto okwejumbira omu puroguraamu za gavumenti ezigyendereire kurwanisa obworo omu byanga. Murekye kuhinga mwenka, stop farming alone, create groups, government only support you when you're in groups, waaba ori wenka tokuza hare, add value chain, you add value in the groups. Gashakwa Anthony Atwine.